Jotono ani channel lamsogo tini hingke ang Chatang Mui songai funuknai baksa borok tabuk phano Chatang Mui siniyako haide hingke ang norokno Chatang Mui songai funuknai Pantokno bujugo kisa ke phekogui rudi obokhe mulai nobo kiting ke rawi rudi obokhe muya kran chomjakte khamka obokhe moso sutui akran berma hasing Poilano muya kerante khamkano chakhiyo lukhlai redi angke omtike nogo chakhi shnamai nakha norok omtike shnamai manya hangkai soda rewi redi omte haike chakhi shnamani komorna nai tongkha aboni bagai se ang norok nongma funugu tabokhe moso berma akran sutui hasing jotono lukhlai rebai sidi Som hingke chamoch kene rekha norok jesik som chao asuk phano riman no botui kisa ran hingke mulai tei phantok no lukhlai reudi mui no kisa koli redi botui no phurandi Butui ran hingke no Chini Chatang Mui munkha omtike no norok monogo khlai chadi ang swnambai kha ani Chatang Mui khaklayo norok jotono chajagano hinui tei omtike swnamui chainai di nogo belai no kothok hambai khulumka